Ай-хай тӑван, ай, тӑван. Олег, салам! А, Раиса Васильевна, эсир-и ку? Эпӗ ҫав. Ырӑ кун сире. Салам, салам. Питӗ сана курма кӑмӑллӑ. Мӗнле хитреленсе кайнӑ эс? Сана кӗмӗл ҫӳхӳ питӗ килӗшет. Эпӗ вахтӑна кайма тухнӑ-ха Санкт-Петербурга. Питӗ кӑмӑллӑ. Вот ӑнсӑртран кӗнекесем нумай та сирӗн, ҫавӑнпа кӗрсе пӑхас терӗм. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ҫырӑпӑр, эс мӗнле лайӑх юрӑсем ҫыртӑн ман сӑвӑсемпе. Пирӗн санпа туслӑха ҫӗнетмелле. Давай, Олег, ҫыраппӑр ҫӗнӗ юрӑсем. Тавтапуҫ ыр сӑмахшӑн, чӑнах та тӑвӑпӑр сӑвӑсем, ҫырӑпӑр юрӑсем, кӗвӗлер, кӗвӗ хывӑпӑр. Вӑл ним те мар маншӑн. Тавтапуҫ. Питӗ савӑнтӑм. Паян манӑн питӗ ӑнӑҫлӑ кун пуҫланчӗ. Лайӑх ҫӳремелле пултӑр. Ага, тавтапуҫ. Ачусене, арӑмна питӗ пысӑк салам. Тавтапуҫ. Паян эп чителесӗр ҫын паян Артистсене тарӑхнипе манӑн композиторский талант уҫӑлса кайрӗ. Концерта каяп, таврӑнап, питӗ хытӑ пуҫ ыратнипе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен концерт тӑршшӗпе ман юрӑсене юрлаҫ артистсем, ман сӑвӑсемпе. Каламасть автор камне. Пӗрре ҫапла таврӑнтӑм, ниҫта ҫывӑрайман. Мӗнле каламасть, каламалла. Ман пата киле пыраҫҫӗ, ҫурҫӗр варринче вӑратаҫҫӗ. Сӑвӑ ҫырса пар-ха, сӑвӑ ҫырса пар-ха, юрӑ ҫырма кирлӗ тесе. Ҫырса паран. Концертра укҫа туса ҫӳреҫ, ман ята каламасть. Таврӑнтӑм та киле ҫывӑраймасть ир енне, кӑтӑш пултӑм та курап. Эпӗ Хусана консерваторине вӗренме кӗреп пек, ҫавӑнта хамӑн тӑвансене, юлташсене сас текен инструментпа выляса хамӑн юрра юрласа кӑтартап. Тӗлӗнмелле ҫутта. Ай-хай тӑванӑм Ай-ай-ай, тӗлӗнмелле ҫутта. Ай-уй, ай-ай-уй, тӗлӗнмелле Ӗмӗтре те шухӑшра та чун савни ҫиҫсе тӑрать. Ай-уй, ай-ай-уй, чун савни ҫиҫсе тӑрать. Ай-уй, ай-ай-уй, Чун ҫиҫсе тӑрать. И вара эпӗ тӑтӑм та сӑмахне ҫырса хутӑм тата кӑтӑш пултӑм та тепӗр юрӑ тӑратӑп Атӑл хӗрринче юрласа. Мы с тобою встретились на причале, без тебя жила я без печали. Ты причалил и отчалил, а теперь живу я в глубокой печали. Ты причалил и отчалил, а теперь живу я в глубокой печали. Эс тӗрӗсех мана ятлан. Ыйтма пӗлмерӗм-тӗр, каҫар. Ытла тӳрккес чӗлхе ҫӑвар. Ырӑ кун сире, хисеплӗ чӑвашсем! Шупашкартан Санкт-Петербурга автобуспа ҫула тухас умӗн ӑнсӑртран вокзалра пӗр лавккана е бутик тейӗпӗр кӗрсе тухас терӗм. Сутӑҫне сывлӑх сунтӑм та ак тата тӗлӗнтӗм. Мана хирӗҫ Раиса Сарпи, пирӗн чӑваш халӑхшӗн мухтавлӑ сӑвӑҫӑ. Вара ун хыҫҫӑн хӑйпе калаҫрӑмӑр ӗнтӗ шӑкӑл-шӑкӑл. Хӑй каланӑ сӑмахӗсем, Раиса Васильевна каланӑ сӑмахӗсем, пӑшӑрханса каланӑ сӑмахӗсем мана шухӑшлаттарчӗҫ. Паллах, кашни художник хӑй картинисене ҫынна кӑтартасшӑн, е писатель, е сӑвӑҫӑ, пурте. Концерта каяп, таврӑнап, питӗ хытӑ пуҫ ыратнипе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен концерт тӑршшӗпе ман юрӑсене юрлаҫ артистсем, ман сӑвӑсемпе. Каламасть автор камне. Пӗрре ҫапла таврӑнтӑм, ниҫта ҫывӑрайман. Мӗнле каламалла? Ман пата киле пыраҫҫӗ, ҫурҫӗр варринче вӑратаҫҫӗ. Сӑвӑ ҫырса пар-ха, сӑвӑ ҫырса пар-ха, юрӑ ҫырма кирлӗ тесе. Ҫырса паран. Концертра укҫа туса ҫӳреҫ, ман ята каламасть. Сӑвӑҫсем хӑйсемшӗн кӑна пурӑнмаҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсем ҫыравҫӑ яланах хӑй хыҫҫӑн кӗнеке кӑларать. Ячӗ юлать. Вӑл историлле япала. Ҫапла вара ҫак Раиса Васильевна каланӑ сӑмахсем мана пӑшӑрхантарчӗҫ. Чӗрене те пырса тиврӗ. Эпир ҫапла хамӑра хамӑр хисеплеме пӗлместпӗр пулсан, пире кам мӗнле этем хисеплеме пултартӑр? Калӑпӑр, мӗн чухлӗ халь артистсем пирӗнтен уйрӑлчӗҫ. Виталий Гордеев, Виталий Петров, тата-тата хам вӗсемпе хӑй вӑйӗнче туслӑччӗ эпир. Уйрӑлчӗҫ пирӗнтен. Кам вӗсен паянхи кун ячӗсене астуса юлать, никам та астумасть. А паянхи хальхи ӗнтӗ эстрада ҫӑлтӑрӗсем сцена ҫине тухнӑскерсем ӗнтӗ кӑмпа пек шӑтса. Паллах, вӗсем истори текен япалана вӗсем тӗпчемеҫҫӗ и пӗлесшӗн те мар. Вӗсем ӗнтӗ паян йӑтӑнса тухнӑ та сцена ҫине, вара ӗмӗрӗпе ҫапла тапӑртатса ҫӳретпӗр теҫҫӗ пуль. Ҫук паллах, пурнӑҫ питӗ кӑткӑс япала. Эпӗ ун пирки паллах шутламан ҫавӑн пек ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ӑнсӑртран сцена ҫинчен уйрӑлса каясси пирки. Анчах та пурнӑҫ каларӑм, кӑткӑс япала. Ай-хай тӑван, ай, тӑван. Епле тӑван эс пурӑнан, Кама саван, мӗне шанан.